Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Ҳара ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп, ирыцаҳҵоит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидатцәа злахәу аиҿцәажәарақәа. Алхратә комиссиа хадаҟны иҟаҵаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, уахатәи аефиртә аамҭа иҭоуп аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Аслан Барцыц. Ишәгәалаҳаршәоит, Аслан Барцыц Аԥсны ахадарахь акандидат Рауль Ҳаџьым дышивагылоу. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳастудиахь. Бзиара шәымазааит, хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа еиҭашәгәаласыршәоит, аефир аҿы ҳаҟазаауеит сааҭыбжак, ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны аиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ателехәаԥшцәа еидҳарбоит шәанысымҩа, убри инаркны аефир иазыԥҵәо аамҭа ацара иалагоит. Ателехәаԥшцәа, шәара шәекранқәа рҿы ижәбалоит атаймер. Барцыц Аслан Чачырбеи-иԥа диит 1975 шықәса лаҵарамза 22 рзы Гәдоуҭа араион Ԥсырӡха ақыҭан. 1982 шықәсазы далгеит Афон Ҿыцтәи абжьаратәи ашкол. Иара убри ашықәсан дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет. 1983, 1985 шықәсқәа рзы арра маҵура дахысуан Асовет ар аҳаирхьчаратә архәҭақәа рҟны. 1989 шықәсазы ауниверситет далгеит аҭоурыхи ауаажәларрадырреи рырҵаҩы изанааҭ ала. 1989 шықәса инаркны 1990 шықәсанӡа аус иуан изанааҭ ала Гәдоуҭа араион Орџьоникиӡетәи абжьаратәи ашкол аҟны. 1990-тәи ашықәсазы аус иуан Аҟәа ақалақь абзазаратә маҵзура усбарҭа акомҿартә еилакы зхы иақәиҭу амаӡаныҟәгаҩыс. 1992 шықәсазы Аԥсуа гвардиа Афон Ҿыцтәи аҟәша далан. 1992, 1993 шықәсқәа рзы Афон Ешыратәи абаталион далан. Анаҩс Гәымсҭатәи афронт аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи рыҟәшаҟны дыҟан. 2000, 2001 шықәсқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура 10-тәи аҟәшаҟны аус иуан. 2001, 2005 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аԥшьбатәи ааԥхьара депутатс дыҟан. 2017 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа аексперттә усбарҭа аиҳабыс дыҟан. 2018 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны Аҳәынҭқарра Республикатә политикатә партиа Аԥсны Жәлар Ракзаара форум хантәаҩра азиуеит. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Аслан Чачырбеи-иԥа, нас ихадоу ахәҭахьы ҳаиасуеит, азҵаарақәа рахь, сгәы иаанагоит шәазыхиоуп ҳәа, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп. Раԥхьатәи сызҵаара, нас зегьы ишаадыруа еиԥш, алхрақәа рҟынӡа иаанхаз аамҭа зынӡа имаҷӡоуп, мышқәак роуп инхаз. Ари аамҭа иалагӡаны иара аштабқәа ртәы ҳҳәозар, хаҭала еиҳараӡакгьы активра аадырԥшуа иалагоит. Хаҭала абри алхра аламҭалазтәи ицо аусурақәа шәара хҳәаас ирзыҟашәҵарц ишәылшои? Иашоуп, ишәҳәаз, абри мшқәак ауп иаанха абжьыҭира амш аҽны. Убригьы ԥышәара дууп ҳа ҳзыҳәан, даҽазнык ҳауаажәлар рзыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан ус хадоуп. Убри аус хада дызусҭазаалакгьы убрахь ихы ззырхаз аусура иаҿуп. Мшқәак наанхо ала, иҵегь иацлоит аусура, иҵегь ауаа, кандидатцәа рыуаажәлар аԥыларақәа рацәоуп, аицәажәарақәа рацәоуп, еиуеиԥшым аԥыларақәа ыҟоуп. Убри зегьы инамаданы иуҳәарц алшоит, иахьа анцәа иџьшьоуп, иналак-аалакны акык-ҩбак ҟамламзар, агьырахь иҭынчны, закон ишаҳәо ала аусурақәа мҩаԥысуеит. Абас агәаанагара сымоуп, анцәа имчала, иара апроцесс зегьы убас имҩаԥысыр, даараӡа убри бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас ауаажәларраҿы иҟоуп ацәажәарақәа, аиҳабыратәи апартиа, нас алхрақәа ирылахәу административтә ресурсқәа рхы иадырхәоит ҳәа. Абри шәара хҳәаас иазыҟашәҵои, насгьы алхратә кампаниаҿы иақәышәхарџьуа аԥара абантәиашәгои? Ну, уиуа ацәажәара мҵысыр, уамашәа иубаратәы иҟалон, избан акәзар, иахьа апартиа ҳазхагылоу, форум сызхагылоу, иашоуп, амчраҿы иҟоуп иахьа. Административтә ресурс, уи ус уазнеир, иаҳҳәап, изакәтәи ҿырԥштәыс, ну, ицәырҳго. Административтә ресурс исыԥхьаӡо убриоуп, иаҳҳәап, еиуеиԥшым организациа аҟынтә, мчыла џьара аизарак аҿы инагатәыма, мчыла иаҳҳәап, иара апартиа аганахьала удостоверение заҳҳәо, убри рыҭарагьы, убри убарҭқәа ҳара ҳаҟәыҵит. Игәашәҭазар ҟалап, раԥхьаӡа ҳанааи, ус иҟамлаӡеит абри афорум, иаразнак амч ҭало, иаразнак иадгыло рацәаны, аԥыхьа, уажә ахьӡ сҳәаӡом, аԥыхьатәи апартиақәа иахагылаз реиԥш, ус уи амҩа алаҳамхӡеит. Уи уҳәар ҟалоит, ҳара иахьа зхатә гәаԥхарала апартиа аганахьала иазнеиз, урҭ неит, иацӡааз аӡәык-ҩыџьак аҟазаргьы ҟалоит, аха уи процесс, иара аԥсҭазаара убас иҟоуп, ҳара мчыла аӡәгьы акгьы иҳарҟаҵар ҳҭахӡам. Убри аганахьала уи хысҳәаар азин сымоуп, исылшоит. Егьи азҵаара, саҭамзааит? Абри алхратә кампаниаҿы инышәхуа аԥара. Алхратә кампаниаҿы инаҳхуа азакәан убас иаҳәоит, иахьа урысшәала исҳәоит, саҭамзааит, физлицо ҳәа иаҳԥхьаӡо, иуԥхьаӡар ԥарала азин имоуп, хатә гәаԥхарала 120 нызқь мааҭ аҭаҵара. Егьи юрлицо ҳәа ҳзышьҭоу 1 200 000 мааҭ аԥара аҭаҵара азин имоуп. Убарҭ аҩызцәа иҳамоу, иҳадгылоу, убарҭ хатә гәаԥхарала иҭарҵо, иҳацхраауа ԥарала, убри ҳхы иаҳархәоит иахьа. Еилкаауп, иҭабуп. Ҳҳәынҭқарра аргылараҿы ихадараны, иаҳа ихымԥадатәны ишәыԥхьаӡо иарбан хырхарҭақәоу, иарбан зҵаарақәоу иаҳа иззааҭгылатәу ҳәа шәгәы иаанаго? Ну, аки-аки еицукапанар, ак хадароуп, ак хадараӡам ҳәа, уигьы аҳәара цәгьоуп, аха реиҳаӡа ихадароу ҳара ҳмилаҭ аиқәырхара, ҳмаҷра, ҳбызшәа, ҳрепатриациа, убри реиҳа ихадароу зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иахьа еицаҳдыруа проблема ӷәӷәақәак иҳамоу абри акриминалтә ҭагылазаашьа, анаркотик ахы абри даараӡа ихадароу зҵаароуп. Иаҳҳәап, иахьа ирацәаны ашколқәа удыргылар ҟалоит, ахәыҷбаҳчақәа ургылар ҟалоит, аха аҿар абри убрахь иакәым ахь иаго, убарҭ раанкылара, рыхәынҳәра, убри аҳәынҭқаррагьы даара аус азҿлымҳаны иҵегьы ирӷәӷәатәуп аусура. Аҳәынҭқарра адагьы ҳара ҳазынтәыкгьы ҳаицхырааны, ари аӡәы инидыжьланы, ари шәа ишәусуп ҳәа иааныжьны, усгьы ҳазнеишьа иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Анапхгара аҭаратә системаҿы иарбан еиҭакрақәоу шәара иаҭахны ишәыԥхьаӡо? Ишԥаԥсахтәи убри асистема? Асистема раԥхьаӡа инаргыланы ирӷәӷәатәуп, реформа ҳәа зхаҳҳәауа убри иҵегьы инырҵауланы иҟаҵатәуп. Раԥхьа инаргыланы амчрақәа рус. Абри аԥыхьа исҳәаз инадҳәаланы, иахьа ишахәҭоу амчра ус, аус амур, ишахәҭоу дара руалԥшьа нарымгӡар, даараӡа иаҳцәыцәгьахоит. Уа ари комплексла иуӡбыроуп зегьы. Уи акы амилициада уаҳа акы ҳәа ус акәӡам. Уа аӡбаҩ иус ауп, уа апрокуратура ус ауп, уа иҭызҵаауа рорганқәа рус ауп. Абри зегьы-зегьы еицхырааны, абри зегьы-зегьы материалла еиқәыршәаны, ишахәҭоу законла еиқәыршәаны, дара еилазгогьы рыҩнуҵҟа иҟалар, урҭгьы аҭакԥхықәра роуратәы аҭагылазаашьа, ишахәҭоу аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵар, амала еиҭасҳәоит, ари зегьы иаҳзеиԥшу аусуп. Ари апартиақәа роума, ахеилакқәа роума, ауаажәлар роума, абри зегьы еилкааны ҳаидымгылар, уаҳа аӡбашьа даара иаҳцәыцәгьахоит. Аамҭагьы ԥхьаҟа ицоит, иаҳбоит иахьа, иаҳҳәап, дара анаркотикақәа аазго, анаркотикала маҭәашьарқәа аазго, урҭгьы рҭыԥаҿы игылаӡам, урҭгьы ртехникала ԥхьаҟа ицоит. Иахьа аԥара иџьаба иҭеиҵаӡом аӡәгьы, иахьа рхы иадырхәоит аинтернет, акарточқәа зуҳәаша, убарҭқәа зегьы-зегьы рхы ианадырхәалак, нас дара рнапы иакуп аԥара ду. Аԥара ду рнапы ианарку, џьара ихнеиуа, џьара ҵыртышак ршәоит, џьара ацәгьарақәа, дара рыцәгьарақәа хызҩаша аусқәа ирҿуп. Убри зегьы-зегьы аҿагылара азыҳәаны иаҭахуп ахеидкылара, иаҭахуп иҵегьы инырҭбааны, инырҵауланы аусқәа даараӡа иаҭахуп. Саҭамыз, еилкаауп, нас, уи ахеидкылара аҭахуп шәҳәеит, аха иаҳҳәап, абри хәышықәса ирылагӡаны абри шәызлацәажәаз аусқәа рҿы убри алыршахарц азыҳәан ԥырхагас иҟаз, иаҳҳәап. Ԥырхагас иҟаз, сгәаанагара сҳәоит, саҭамзааит, џьара гхакгьы соузар, аха ԥырхагас раԥхьа ҳаҩнуҵҟоуп аԥырхага ҳауа, ҳаидымгылара ԥырхагас иаҟоу. Нас уи акы, аҩбатәи, убри иҭызҵаауа, убри ҟазҵо, убри знапы алаку аус, анапхгара амчқәа рус, убрагьы ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, даара аус адкылатәуп. Иаҳҳәап, иахьа иԥаҳҵеит УИУ аҭагылазаашьа, аӡбаҩцәа рлафахәы бзианы иацырҵаратәы. УИУ аҭагылазаашьа ауп. Иаҳҳәап, даҽа ус бзиак ҳнапы ҳаркит, аха уигьы инагӡаны ишахәҭоу иахьа аус зауӡом, уигьы бжамчамны иаанхеит, абри СКЦ ҳәа ҳзышьҭоу. Убра аусура даара ирацәаны иаҭахуп, избан акәзар, убра рыҩнуҵаҟа иахысуа експертизоума, даҽакоума, даҽакоума, иҭызҵаауа рус иацхраауа, убри ишаҭаху ҽеишәа макьана аус ауӡом. Убригьы ацәымшәара аҭахуп. Џьоукы-џьоукы убас рҳәонда, иара ианаԥшьыргаз, ҳаи, абааԥсы, ҳсуверенитет ҳцәыӡуеит, иҳамоу ҳцәыӡуеит ҳәа. Мап, ҳсуверенитетгьы ҳцәыӡуам, иҳамоугьы ҳцәыӡуам, уи ацәшәара аҭахӡам, еиуеиԥшым аспециалистцәа лафахәы бзианы ироуа, дара ҳара иҳадҳкыло ҳәа, анырцәгьы иҳадҳкыло егьураӡам, убригьы рыстатус ӡбаны, убригьы зегьы-зегьы еиқәыршәаны инҳаулагьы, сара убас сгәы иаанагоит, иаарласӡаны, иаарласӡаны алҵшәа бзиақәа ишҳамоу. Еилкаауп, нас, апроблемақәа рацәоуп, хымԥада, урҭ зегьы маҷ-маҷла акәзаргьы аӡбара апроцесс мҩаԥысуазар акәхап, аха абарҭ зегьы аӡбара азыҳәан, хымԥада, иаҭахуп аҳәынҭқарраҿы ишьақәгылоу аекономика, иаҳҳәап. Зегьы убри иадҳәалоит иахьҳархалакгьы. Абри амилаҭтә економика ҳәа ҳазҿу арҿиаразы иԥсахтәу иарбан мҩа ҿыцқәоу иазыԥшаатәу шәара шәгәанала? Раԥхьа инаргыланы, аекономика ибзианы иҿиара азыҳәаны алеишәа аҭахуп. Абри шәареи сареи еибаҳҳәаз уаанӡа. Аҩбатәи иаҭахуп зыхәмариоу акредитқәа. Ахԥатәи иаҭахуп аналогатә система, даҽакала азнеишьа, даҽакала ахәаԥшшьа ирмариатәуп, убриоуп изхысҳәаауа. Убарҭ апроблемақәа ибзианы иаҳзыӡбар, нас алҵшәақәагьы бзиоуп. Нас даҽакы иацуҵар ҟалоит аинвестициақәа. Аинвестициа, ара ҳара ҳҳәынҭқарра частично признанная ҳҳәоит, аурыс ҳәынҭқарра ҳхеиҵеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа усҟан ахаҵара макьана апроцесс цоит, аха убригьы иаҳԥырхагоуп. Избан акәзар, атәым милаҭ рҟны абра иаауа, иаҳҳәап, акы ргылара зҭаху, иахьаԥшкәаԥшуа санкциақәак ирықәшәар ҳәа ишәаны, уигьы ауп. Уи акы, аҩбатәи ҳара ҳаҩнуҵҟа зынӡаск ишахәҭоу ала, зынӡаск ибзианы ҳрызныҟәаратәы абарҭ амалуа аинвесторцәа анаалакгьы, уагьы ус ҳазҳәаӡом макьана. Убри зегьы-зегьы еиқәыршәаны ианҳаулакгьы, шьаҿа-шьаҿала убри анаҳҵалакгьы, убри хәыҷык еиӷьхаратәы убригьы ҟалар ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ус анакәха, ара шәалацәажәеит аинвестициақәа ҳәа. Иахьатәи аамҭазы нас Урыстәылатәи аҳәынҭқарроуп ҳара адгылара ҳазҭо, ацхыраара ҳазҭо. Иаҳҳәап, убыс еиԥш аамҭак ҟалеит, абри ацхыраара аанкылахеит. Амчраҿы шәнеины шәҟалар шәара хаҭала, шәхы иашәырхәои убысҟан, иарбан мҩақәоу ишәыԥшаауа? Убри азҵаара исышәҭаз схы иархәаны убас аҭак сҳәар, ҟасҵар сҭахуп. Абри иара Урыстәылеи Аԥсни аизыҟазаашьа аҵыхәтәан абри алшарақәа иҳамаз. Ицәырзгар сҭахуп, иргәаласыршәар ҳтелехәаԥшцәа, абри аиқәшаҳаҭра ду инаԥшьаҳҵа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыҩнуҵҟа, убра адаҷқәа, ахәҭаҷқәа иҟоу зегьы-зегьы иаҳәоит, раԥхьа инаргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра иоут, иаҳҳәап, ашәарҭадара ахьчара азыҳәаны. Уи иаҵанакуа убриоуп, иахьа еиуеиԥшым аҳәынҭқарра дуқәа, абџьарқәа, ари аибашьра аналагаз иҳамаз аҵысшьақәа ракәым, иахьа абџьарқәа даара хара ицеит. Уи абџьарқәа ҳа иҳамаӡам. Иҳамазаргьы, подаркас аӡәы иҳаиҭазаргьы, убри азныҟәгашьа ҽеишәа ҳаздырӡом. Убри иара аиқәшаҳаҭра аҩнуҵҟа уи ала ҳахьчоуп. Значит, уаантәи иаҳгарц иаҳҭаху, уаантәи абри аҭынчра иҟоу ҳхы иаҳархәаны абри аекономика азҵаара ҳацхрааны ҳҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит. Нас ауаажәларраҿы акыр ацәажәарақәа зхылҿиаауа даҽа тема хадакгьы ыҟоуп, уи хымԥада акоррупциа. Иҟоума иахьа ҳҳәынҭқарраҿы акоррупциа? Арҭ алхрақәа рыҩнуҵаҟа акандидатцәа аӡәгьы даанымхаӡеит абри атема цәырзымго аӡәгьы. Иҟам уҳәар акоррупциа, иара акоррупциагьы аҵарҭыша агарагьы хәыҷык атерминқәа иаҵанакуа хаз-хазы иоуп. Иҟоума уи уаҭагылаз? Мап, иҟаӡам, акоррупциа иҟоуп. Аҳәынҭқарра ҵарҭыша ргоит. Уи иумбарц залшаӡом. Убри ибзианы, убри ишахәҭоу аус адуланы, еиҭасҳәоит, азакәанқәа аус рур, абри аҵыхәтәан ишәаҳауазар ҟалап, 20-тәи ахәҭаҷ абри даара ирацәаны иахцәажәоит. Сара убри садгылоит. Садгылоит, аха уи иаҵанакӡом абри инҳадҳкыло уиуа, иаҳҳәап, азакәанла инҳадҳкыло, уи ахала аус ауеит, зегь ҭышәынтәалоуп. Мап, иахьа аҳәынҭқарра аҩнуҵҟа ирацәоуп ибзиаӡоу, ирацәоуп статиақәа иара азакәан иаҳәо, аха иԥсыҽуп даара ахархәара. Иԥсыҽуп даара, убри ирӷәӷәатәуп. Иҵегьы ирӷәӷәатәуп аҵарҭыша зго иҭакԥхықәра. Дацәшәароуп ауаҩы, азгәаҭарақәа мҩаԥыгатәуп. Иаҳҳәап, ачынуаа рҟны иналаршә-ааларшәны, иара атехникақәа иахьатәи адунеи аҿы рхы иадырхәоит, еиуеиԥшым атехникақәа, агәаҭарақәа. Убарҭгьы аӡәык-ҩыџьак хыжьны иҟалар, убарҭгьы ԥыҭҩык ааннакылап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи комплексла иуӡбароуп абри ҳаицәажәара аҩнуҵҟа, ҳаамҭа маҷла иуҳәозар, уи зегьыҵәҟьа уажә изуҳәом, аха абас иналаршә-ааларшәны апроблемақәа сгәы иаанагоит исҳәеит ҳәа. Еилкаауп. Иара абри акоррупциатә анаҳҳәа, нас уи аганахьала ашьауӷатә усқәа, иаҳҳәап, амчраҿы шәнеир, урҭ рхацыркра, ацәыргара шәылшаруи? Уи иалацәажәо рацәаҩуп. Ну, иаҳҳәап, абыржәы еицыжәдыруа апроблема ӷәӷәа иаҳнарбеит, аҵәахырҭатә банк апроблема. Убра миллиардк инреиҳаны аԥара иацәӷьычын. Ас уҳәа, ас уҳәа, усоуп иара, ԥсуаҵас иахьӡу иацәӷьычт. Убригьы иаартуп аус, аусҭҵаара иаҿуп, даара агәра згоит абри аус ишахәҭоу закәанла зегьы иҭҵааны иҟаҵатәуп. Уи имариам аус, уа иадҳәалогьы рацәоуп, аха ансума, арсума иара ҟаҵатәуп, уи ада даҽа мҩакгьы ҳамаӡам. Нас егьырҭгьы аусқәа иҟоу, ицәырго, ицәырымгогьы ыҟоуп. Зегьы абыржәы ара срыхцәажәар сҭахӡам, аха ауаҩы, еиҭасҳәоит, идыруазароуп иара азакәан неилеига аҭакԥхықәра шиоуа, закәанла ишиоуа. Еилкаауп. Ара, нас, уажәраанӡа аҳәынҭқарра аргылараҿы ихадаратәны ҳәа иалышәкааит абри адемографиа ахырхарҭа. Нас, ҳҳәынҭқарраҿы ихадоуп, хымԥада, аҭаацәаратә институт. Иахьа иҟоуп, нас, адемографиа ԥсыҽуп ҳәа ҳҳәоит, аха иҟоуп Аԥсны аҭаацәа рацәақәагьы. Абри хәышықәса аҳәынҭқарра хадараҿы, нас, иҟоу амчрақәа рҿы шәаргьы аус жәуеит, абри аамҭа иалагӡаны аҭаацәа рацәақәа ахьыҟоу иарбан цхыраароу шәара ишәылшаз рыҭара, насгьы убри апроблема иахьа ҳҳәынҭқарра аҩаӡара аҟынӡа инагоума, шәгәы ишԥаанаго? Инагоуп аҩаӡараҿы, инагоуп, иҳалшаз маҷӡам, иҵегь иҟаҵатәу даара ирацәоуп, аха иҳалшаз ахәыҷы са уажәы иналкааны салацәажәар сҭахуп. Адемографиа аганахьала. Иҳаман акомитет, арепатриациа акомитет. Уи астатус иҵегь иҳаракуп, иахьа министерство ҳәа убас иаԥшьганы иҟоуп. Убри акомитет аҩнуҵҟа аус имҩаԥнаго имаҷӡам. Сириаҟны, Ҭырқәтәылаҟны ҳара ҳџьынџьуаа ахынҳәра иаҿуп, ауадақәа, аҩнқәа абыржәы ааигәа ижәдыруеит, ишаны ирыҭан абарҭ ауадақәа, уи акы. Аҩбатәи, ҳара лымкаала ҳазҿлымҳауп Сириа, Турциа, Ҭырқәтәыла иҟоу, Шьамтәыла иҟоу ҳауаажәлар, аха Даҽакала уажәы аӡәгьы игәы иаанамгааит, аха Урыстәылагьы иҟоу ҳауаажәлар арахь раагара, уигьы ус адҵалоит, иара Европа иҟоугьы ҳауаажәлар абрахь ахынҳәра, уигьы ус адулатәуп. Уи акы. Аҩбатәи, афонд Азҳара ҳәа абри адепутат Леонид Чамагәа, спикер парламент Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа, абри ахылаԥшҩы ҳәа абас иазкны иоуп, сара иахьа убри афонд сахагылоуп. Ахԥатәи ахшара дзауз аԥсуа ҭаацәа 100 000 мааҭ роуратәы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Иахьа иуҳәарц иалшоит, 1200 қьаад инагоуп. Абыржәы абас иубилеи ҵысны иҟалоит, 1000 ауаажәлар ҳрыцхраартәы убри аҟнын ҳнеиуеит иара. 1000-ҩык. 1000-ҩык. Иахьазы ирышәҭахьеит. Аиеи, абыржәы иаарласны 1000-ҩык абас ишраҳҭаз, убри ателехәаԥшралагьы иаҳҳәап, ауаагьы изаузгьы дҳарбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри зегьы-зегьы, нас даҽакы исхашҭит, абыржәы исгәалашәеит, иаԥшьгоуп даҽа программак, анапы ркуп ауадақәа рыҭара, ҿыц аҭаацәара иалалаз, ахшара рацәа змоу, убарҭгьы рыцхыраара ауадақәа рыҭатәуп. Уагьы, шәымбои, иахьа аҳәынҭқарра иара алшарақәа шыҟоу ала, уи иазхоит ҳәа уҳәар, зынӡаск ииашаӡам. Убригьы ҳазынтәыкгьы еиҭасҳәоит, ҳапартиақәа роума, ҳауаажәлар роума, убрагьы ҳазхәыцны, еиҭа даҽа программа дуқәак, уажәы ара зегь сзыҳәом, абри апрограмма дуқәак ыҟоуп, убри инеибыҳәаны, убригьы аус ҳазурур, даара ибзиахоит, даара ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убас абри, ишԥасҳәари, хмоментк ауп, убри наҵшьны иазгәасҭаз. Хымԥада, нас уи аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рырхынҳәра уи зегь раԥхьаӡагьы хымԥадатәиуп, аха нас абри ауадақәа ршара ҳәа анышәҳәо, иара аҭыԥан ирацәаҩуп, уигь шәазааҭгылеит, аха аԥара шәаны ауадақәа ирыҩноу, убырҭгьы нас хылаԥшрак рыҭатәызар акәхап. Аиеи, ахылаԥшра рыҭатәуп, рҽанырҵоит, абри очередь ҳәа зхаҳҳәаауа иҟоуп убарҭ апроцессқәа, еиҭасҳәоит, уи даара имаҷуп. Аҳәынҭқарра алшарагьы имаҷуп. Иахьа 100-ҩыкгьы узрыцхраауазар, урыцхраартә иҟоуп. Ааи, иалагеит иналак-аалакны уадақәак аархәоит, анома, арома, анома, арома, аха уа зегь бзиоуп ҳәа, уа ахәшьа зегьы алжжы иоуп ҳәа аҭагылазаашьа уҳәар, ииашаӡам. Иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Амала аԥышәара бзиа ҳнаҭеит, абарҭ ҳазынтәыкгьы ҳазхыҵхьаз апроцессқәа аԥышәара бзианы иаҳнаҭеит. Сгәы иаанагоит, адгылара ҳаур, убри аԥышәара инацҵаны, ҳаицхырааны, ҳус абри, ҳус иҵегь инацҳҵо, сгәы иаанагоит, иҟаҳҵап. Иара аԥсуа бызшәагьы, абра шәаԥхьа итәоугьы, сара ишысҭаху схы иасзырхәом, атерминологиа сцәыцәгьоуп зны-зынла, аха иара Баҭал Хагәышь дызхагылоу уажәы абри афондгьы аусура иҵегь, иҵегь, иҵегь ԥхьаҟа иацҵатәуп, аҩыгақәа роума, аӡыргарақәа роума, абари шаҟа иаҳҳәо, шаҟа иаҳҳәо, иара аҭаацәа рыҩнуҵаҟа, аҭаацәа рыҩнуҵаҟа ахәыҷы, хәыҷык аџьабаа идбаланы абри абызшәа иаҳаратәы иҟаҵатәуп. Избан акәзар, ауаҩы ахәыҷы, ахәыҷбаҳчаҿы даннеиуа раԥхьа жәак изымдыруазар ԥсышәала, аиеи, ииашоуп, уи идырҵап, аха уигьы имчымхароуп. Ахәыҷы збызшәа здыруа, збызшәа ззымдыруа инаугар, уи арҵаҩцәа рџьабаа даара ирацәахоит. Убри аганахьалагьы ани, аби, абдуи, андуи рбызшәала, аԥсуа бызшәала рхәыҷқәа рыхшара ирацәажәар, ицәгьамкәа, уи еилкаау усуп, хымԥада, абызшәа уи аҩнаҭаҟынтә иалагоит. Ара уажәраанӡа шәалацәажәон абызшәа акомитет ҳәа, нас уигьы аԥҵан, аха иахьынӡаҳдыруа, дара аус зуа роуп есымшагьы изҳәо, уи иахьынӡахәҭоу адгылара амаӡам, иахьынӡахәҭоу афинанс цхыраароуп еиҳараӡакгьы издырҳәало. Иашоуп, афинанс цхыраара иадырҳәалоит, афинанс имаҷымкәа аус ауеит ишахәҭоу иҟалар. Уи ҳәарада, нас иҵегьы инацҵаны исҳәарц исҭаху арҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа рҵаҩцәа, иаҳҳәап, рлафахәы. Убри иаҳзыҟаҵагәышьар, даҽа аӡәгьы дмыргәаакәа, убри иаҳзыҟаҵар убас аҭагылазаашьа, аԥсуа бызшәа аҵаҩцәа инацҵаны аулафахәы роур, аинтересгьы иҵегьы ироуратәы, убригьы цәгьаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, иахьа аԥсуа бызшәа зҵар даараӡа ирацәоуп. Аԥыхьа сажәа иналаҵаны исҳәеит, абри сазааҭгыларгьы сҭахуп Гал араион аҭагылазаашьа. Гал араион, ишәгәалашәоит, даараӡа аҭагылазаашьа цәгьан, уа аҳәаа доусы ишиҭаху инеиааиуа, доусы ииҭаху ҟаиҵо, атерроризм, абандитцәа убра иалан, ауаҩ ӷьычра аан агьин, дара ашколқәа рҿы 10 школк инреиҳаны ақырҭуа программала аҵара рҵон. Иахьа Анцәа иџьшьоуп, ҳара убас алшарақәа ҳаут, иара аҳәаагьы арӷәӷәара, иара аҭагылазаашьагьы арӷәӷәара, иара ашкол аҿгьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа программала, аԥсуа ҳәынҭқарла иахьа аҵара ҵоит ахәыҷқәа. Ирҵаргьы рҭахуп, аха уагьы аԥсшәа здыруа, аԥсуа бызшәа рызҭогьы арҵаҩцәа нышьтәуп. Уа имаҷуп. Уахьгьы даннеилакгьы, ихараны дыҟоуп, иаҳҳәап, иуадақәа ааныжьны, инхара ааныжьны, уахь ауаҩы душьҭоит, аха уагьы иара уаҩҵас аус шиуратәы, аҭагылазаашьа иоуратәы иаԥҵатәуп, хымԥада. Еилкаауп. Нас уажәраанӡагьы ишәҳәон, иҟаҵатәу иҵегьы рацәоуп ҳәа. Хәышықәса раԥхьа уажәтәи ахада, аҳәынҭқарра ахада арахь даннеиуаз, игәы иҭақәаз, нас ииҳәоз иҟаҵатәуп ҳәа, убырҭ рахьынтәи илшеи иаҳҳәап. Ну, абри ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, аиқәшаҳаҭра ду. Уи ихадаӡоу ҳәа ауп исыԥхьаӡо сара, избан акәзар, уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Уажәы анацәа, абацәа, зыҷкәынцәа зыхшара арраҿы иҟоу ҭынчны ицәоуп, избан акәзар, уи ихьчоуп, уи еилкаау усуп. Иагьи аус, иаҳҳәап, Иаҳҳәап, еснагь иҳәон, нас, хымԥада, атәанчахәы иацҵатәуп ҳәа, убри иахышәҳәаауеи? Уи залмыршахаӡеит. Уи аԥсуа пенсиа, ҳа уажәы атерминологиа џьара акы хасыхьуазаргьы саҭашәымҵан, аԥсуа пенсиа ҳәа иҟоу, уи пенсиаӡам, уи пособие ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара уигьы 500 мааҭ ҳәа иааӡам, 1500 мааҭ ҳәа иҟоуп. Уи акы, аҩбатәи аурыс пенсиа иҩаӡеит 10 000 инахҳәҳәо. Абри Краснодар аҿацәа Аԥсны еиҟрартәит абри апенсиақәа заҳҳәо. Уи акы. Нас абри аекономика азҵаара аиқәшаҳаҭрақәа ибжьарҵаз. Вот иаҳҳәап, зегьы еицырдыруа ушьҭа иҟоуп аҭагылазаашьа, аҳаиртә баӷәаза. Убри напы аркуп, аинвесторгьы дыԥшаауп, инапы аиркит. Уи иахьа, уаҵәы, абарҭ 25 число аҟынӡа иалгоит ҳәа изҳәо, ну, лафла ирҳәо сыздырам, даҽакала ирҳәо сыздырам, аҵәалаҵала ирҳәо сыздырам, аха уи мамоу. Аха шықәсык, шықәсыбжак рыҩнуҵҟа абри Аҟәа аира абаӷәаза аҟынтә аира иԥро, егьырҭ, нас Урыстәыла раԥхьа инаргыланы убриуа ҭагылазаашьа ҟалап ҳәа иӡбуп, аус напы алакуп. Уи акы, амшынтә баӷәаза. Амшынтә баӷәазагьы аус маҷымкәа иадулартәуп, иадулахьеит. Князь Владимир ҳәа абри аӷба ду зқьышәуаа зҭо, атуристцәа зҭо, абыржәы сынтәа тест ҳасабла абаӷәазаҿы иааиланы аҭагылазаашьагьы ԥҵоуп. Исхашҭуа рацәазаргьы ҟалап, аха саҭашәымҵан, уи аԥхьатәи аусқәа хымԥада еилкаауп. Ҳаамҭа хада уажәшьҭа хыркәшарахь инеиуеит, азыҳәан даҽа зҵаарак аҭак ҟашәҵарц сҭахуп. Саҭамзааит, саҭамзааит, абри ахатә биуџьет ҳара хатә ԥарала ҳхы ныҟәаҳгап ҳәа, убригьы имаҷымкәа аус адулрахьеит. Иаҳҳәап, Риҵатәи аиҩхаа даараӡа ирацәаны, даараӡа ирацәаны, аҿырԥштәыс иаҳгозар, аԥыхьа иҟаз, уажә иҟаз, илырхуаз аԥара абиуџьет ахь инарго. Уи акы, Пицунда акурорт аҟны, уа иуҳәар ҟалоит, иара Абхазтоп ҳәа акомпаниа иаҟаз, уа иуҳәар ҟалоит, ауалқәа рықәын, иахьа уалда, иахьа абиуџьет иҭаргыло аԥара маҷымкәа, убас аки-аки иқәуԥхьаӡо уалагар, имаҷымкәа иҟалоит. Аҳәынҭқарра ахадарахь 10-ҩык акандидатцәа ықәгылоуп, нас аханатә 10-ҩык ыҟан, аха изыхҟьаз жәдыруеит, аӡә дагхеит. Иарбан командоу еиҳа аԥыжәара зышәҭо, абри аиндаҭлараҿы еиҳа иӷәӷәоу иарбан командоу шәара шәзы? Ари уазҵаара, иаша, имариам аҳәара, убас аҭак ҟасҵоит. Иахьа аҳәынҭқарраҿы аус зухьоу, аԥышәара змоу, убри реиҳа иӷәӷәоу акомандоуп. Аҷкәынцәа зегь бзиоуп, аҷкәынцәа зегь патриотуп, аӡәы уигәҭасуа иаҟаӡам, аха ҩыџьа-хҩык анапхгараҿы сааҭк, ҩ-сааҭк ус змуз, аԥышәара змам, убарҭ зегьы-зегьы иҵегь ԥхьаҟа аус руроуп, аԥышәара иҵегь ишьҭырхроуп. Ихадоу ҳәа уажә рыжәлақәа рыхьӡқәа сҳәар сҭахым, аха сеилышәкаап ҳәа сгәы иаанагоит, еиҭасҳәахуеит, абри Аԥсны амаҵ азызухьоу, иазныҟәгахьоу, еиуеиԥшым аҳәынҭқарра структурақәа рҿы аус зуа, аԥышәара змоу убарҭ роуп иахьа. Сызҵаара маҷк шәзеилымкааӡеит, аха ҳаамҭа хада нҵәеит, убри аҟынтәи уажәы секундқәак рнаҩсан аблиц азҵаарақәа рахь ҳаиасуеит. Уажәы икьаҿу азҵаарақәа иааркьаҿны аҭакқәа ҟашәҵароуп. Шәҟазшьақәа рҟынтәи ишәгәамԥхо иарбану? Шәцәыцәгьоума? Аҭак аҟаҵара анаҩстәи ахь сиасуеит, аамҭа маҷны иҳамоуп. Иаҳа ишәгәамԥхо шәҟазшьақәа рҟынтәи? Сҟазшьа рҟынтәи исгәамԥхо, сыздыруам, абри зны-зынла исхьымӡошәа збоит абри инықәырхханы ацәажәара. Еилыскаашәа. Гәаҳәарас ишәымоу иҟаландаз ҳәа лассы-лассы шәзызхәыцуа? Лассы-лассы иҟаландаз ҳаилибакаара, ҭынч нхара, Аԥсны ԥхьаҟа ицо, уи сара ара алхрақәа рзы акәӡам изысҳәо, гәыкала исҭахуп убас иҟаларатәы. Ҳара Аԥсны иқәынхо, Аԥсны аҩнуҵҟа ҭынч нхамҩа анаҟала, саҭамзааит, ахшарагьы бзианы ианырбалакгьы убриоуп. Еилкаауп. Иарбан ныҳәаҿоу иаҳа ишәгәаԥхо? Анцәа илԥха. Аԥсҭазаараҿы иҟоума шәзыцәшәо? Сзыцәшәо, сыздыруам, амцҳәара, аҭира. Абџьар шәымоума, иныҟәышәгома? Абџьар сымоуп, аха иныҟәызгаӡом. Иҭабуп, Аслан Чачырбеи-иԥа, шәаамҭа хада нҵәеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит, алхрақәа ҭынчны имҩаԥысуа, ҳнапы еикәыршаны, ҳазынтәыкгьы ҭынчны, гәырӷьаны ҳаԥыло, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзианы иҟало Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь, уи ихаҭыԥуаҩрахь акандидатцәа излахәыз ишиашоу ицо аефирқәа хыркәшоуп. Дара зегьы мҩаԥган Ацентртә алхратә комиссиа хада иҟанаҵаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Алхрақәа рҟынӡа иаанхаз мышқәак роуп, аха уаанӡа нанҳәа 23 рзы абри астудиаҿы еиқәшәоит аҳәынҭқарра ахадарахь иқәгылоу акандидатцәа. Агәыӷра ҳамоуп дара зегьы уи рхы аладырхәып ҳәа. Ишиашоу ицо аефир мҩаԥысуеит 2 сааҭк инареиҳаны. Аҳәынҭқарра ахада иалхра ари иреиҳаӡоу политикатә хҭысуп ажәлар рыԥсҭазаараҿы. Нанҳәа 25 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы иҿыцу шьаҿаны иҟалар алшоит. Дасу ари аус ҭакԥхықәрала ҳазнеироуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.